nyang ka pernah geutanyoe rasakan buleuen Ramadhan deungon sigala amaliah-amaliah. Seumoga dalam nyoe beuneubri keuseumpatan lé Allah, mulai daripada buleuen Syakban nyoe sampai buleuen Ramadhan, talakée taufik dan hidayah Allah selalu bersama geutanyoe, sehingga keumantöng nyang ingin tateupersiapkan lam buleuen Ramadhan nyoe hendaknya tercapai. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Dalam watée nyang singkat nyoe, dalam mimbar khutbah nyoe, ulôn tuan mengajak kepada hadirin sekalian untuk sama-sama lé geutanyoe tadeungoe saboh hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neupeugah lé Rasulullah, "Kullu ummati yadkhulul jannah illa man aba." Mandum-mandum umat lôn akan tamong syeuruga keucuali ureuëng nyang beu-o tamong. Geutanyoe umat Muhammad na keuseumpatan untuk tatamong lam saboh teumpat nyang cukup nikmat, saboh teumpat nyang seulalu diimpi-impikan lé ureuëng-ureuëng nyang sehat-sehat. Na keuseumpatan tatamong lam syeuruga nyan, Rasulullah geupeugah keudroe, mandum umat lôn akan tamong lam syeuruga, keucuali ureuëng nyang hana. Pakon ureuëng hana tamong, padahai seulayaknya bagi manusia nyoe ka ingin keu mangat-mangat. Meulam donya nyoe mantong geutanyoe mandum taupayakan, tausahakan sagai uroe nyoe kiban cara hidup enak. Tamita cara ilah daya, bina keusanggupan, tapeuteubiet mandum untuk mendapatkan kehidupan yang lebih baik daripada ureuëng laén. Nyan mandum-mandum peureulée, beugara-gara ka peureulée keumangat. Mandum peureulée keumangat. Teutapi mangat nyang na di sinoe beda deungon mangat nyang na di sideh. Meunyoe mangat nyang na di sinoe hanya jipeurasa bacut, teuma nyoe keumangat ideh. Adapun nyang beutôi-beutôi mangat cit teutap ideh saja hana beulai. Bak ideh nyan cit lam syeuruga Allah nyan beutôi-beutôi mangat. Maka seubeunarnya manusia nyoe ingin mandum tamong syeuruga. Teutapi karena na faktor kadang-kadang hana neuteupeue, sehingga deungon hana neuteupeue nyan hana teutarek keunan. Karena meunyoe barang nyang hana neuteupeue lé geutanyoe, nyan teuntée saja geutanyoe hana takasat barang nyan, nyang hana tujuan. Maka lé geutanyoe peureulée tapahami ilée, syeuruga nyan nyan peue? Karena uroe akhirat nyoe nyang na geupeusiap teumpat lé Allah dua macam. Meunyoe kon syeuruga, ka keuh neuraka. Dua boh macam nyan jih beurlawanan dua. Nyang saboh mangat that, nyang saboh brôk that. Untuk nyang tateu'oh mangat lé geutanyoe geupeujeuet ulée lam donya beutôi lé Allah, supaya nyang item hawa ka tadeungoe. Geubri suboh bacut lam donya supaya nyang iyo ka tadeungoe. Maka syeuruga dan neuraka nyan adalah dua boh teumpat nyang beubeda nyang Allah peusiapkan keu geutanyoe manusia dan keupada jin. Geutanyoe manusia nyoe, watée mantong na lam donya nyoe, meunyoe tateu'oh pham dua boh teumpat nyan, nyang saboh ata mangat, nyang saboh ata phét, maka lé geutanyoe akan tapeusiap tapersiapkan droe untuk tatamong keunan. Supaya nyang sesuai lagée harapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umat droeneuh nyan beuseulamat. Syurga adalah teumpat nikmat-nikmat nyang hana bandingan. Maka wajarlah ureuëng beulomba-lomba dalam syurga, walaupun sebagian nyang laén hana beulomba. Meunan cit neuraka adalah saboh teumpat nyang cukup huköm, nyang hana peunah tarasa huköm nyan. Inoe lam donya nyang meusuwom nan nyang hana peunah. Meunyoe nyang meusuwom-suwom bacut nyan ka ramé ureuëng, tapi nyang beutôi-beutôi suwom nyan nyang kiban beutôi-beutôi suwom. Sehingga watée geutanyong lé Rasulullah nyan bak Jibril, "Ya Jibril, sif li nar." Neubi gambaran keu lôn, ya Jibril, kiban nyan neuraka. Peugah lé Jibril, Allah Taala neupeugot, neuciptakan neuraka seuteulah neutueng siribée thon beuwarna mirah, huköm apui jih mirah. Seuteulah warna mirah neupeuhuköm lom, hingga iteubiet dari mirah jih putéh, nyan neupeuhuköm dan bija. Seuteulah siribée thon neupeuhuköm lom dari putéh mubah jih keu warna itam, dubna itam, dub seupôt klam malam itam. Nyan dub bija luar biasa. Nyan bayangan dan gambaran nyang geupeugah lé Jibril bak Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka seuteulah tadeungoe seujarah nyan lé geutanyoe, maka wajarlah Rasulullah dari tiep uroe watée geubayang keu neuraka lé Rasulullah, hana pré-pré. Pakon? Karena Rasulullah nyang paleng turi neuraka keutimbang dari geutanyoe. Maka karena geuteupeue, karena geuteupeue dubna kadar ukurannya, maka Rasulullah yön sehingga keudroe lakée beujiôh dan keu umat lakée beujiôh. Nyan dub tuwoe. Mai tanyoe pun hana yo-yo teuti. Tetapi karena kadar makrifah geutanyoe, kadar pengetahuan geutanyoe mantong ubit that. Nyan meunurot ubit nyan nyang keuturonan yo geutanyoe. Dalam yo-yo teuka lé gadôh. Meulieb-lieb, meulieb-lieb jih lagée apui langét. Nyan jan yo teuti, nyan jan ka lheueh na yo. Karena le that macam hai-hai laén nyang dapat, ya, menyebabkan hilangnya rasa takutnya latih tadi. Jadi, watée Nabi Adam teumé, ka lheueh meupeutrön keunoe donya, seuteulah geucuba lé Allah Taala lam syeuruga, Duna treb tinggai geuhnyan lam syeuruga ngon mangat-mangat ini. Makanan trok keudroe tinggai pajoh tinggai. Hana payah nyoe, hana payah nyan. Seuteulah geucuba lé Allah Taala lewat Iblih, sehingga geupeutrön donya keunoe beserta Siti Hawa dan laén-laén. Watée trok u donya, sigohlom geutanyoe tameutani ka lheueh meutani. Sigohlom geutanyoe tan peuteubiet ruh, ka lheueh geupeuteubiet ruh lé Nabi Adam. Sigohlom leumbam meuruwöm geutanyoe ka lheueh leumbam meuruwöm Nabi Adam. Bak geukeurija nyak na peue bajeuet. Karena berbeda halnya lam dunia deungon lam syeuruga. Meunyoe lam syeuruga mangat-mangat mantong, meunyoe lam dunia piep. Meunyoe hana tem mubuet ka droe-droe jeuet korban lam nyan. Nyoe hana tem meuabéh, droe-droe abéh. Watée Nabi Adam meunyoe keunoe donya, geuyue keurija lé Jibril, nyan Adam ka jeuet mulai. Nyoe pat bijéh, geupeutrön lé Jibril geujok nyoe pat bijéh, Nabi Adam pula. Ka mulai Nabi Adam mula, mula. Padub trép keumudian ka panen. Lheueh panen, watée geupajoh nyoe, pajan geupajoh. Beureuh nyoe, barô jeuet tapajoh, payah tapeurumpok lé, ngon peue tapeurumpok. Watée nyan keu na bui. Hingga geulakée bak Jibril, Jibril, mita bui, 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 bui. Jadi, seuteulah peumintaan Nabi Adam geupeugah lé Jibril, "Ya Allah, ya Tuhanku, Nabi Adam geumeuruwen. Ka hasil panen baroesa ka jimeuruwen. Beureukat lam donya, beureukat dalam syeuruga, hana payah meuruwen." Jadi, geulakée apui bacut. Geujaklah Jibril lé Allah Taala, jijak bak malaikat Zabaniyah nyang lakée apui neuraka. Watée geujak nyang lakée apui neuraka, tanyong lé malaikat Zabaniyah, "Jibril, duna lôn bi, duna peureulée?" Geupike lé Jibril, "Sineuk aneuk kurma ka sép." Sineuk aneuk kurma ka jeuet malaikat Zabaniyah. Peugah lé malaikat Zabaniyah, "Hai Jibril, peue ka neulakée?" Neupike droe nyang sineuk aneuk kurma nyan ubeut apui neuraka. Meunyoe kubi nyoe tutong peue na. Donya nyan tutong Nabi Adam tutong sigoe. Oh, meunan, meunan. Man padub sit beuiman, geukheun lé malaikat Zabaniyah nyoe. Man teudeungoe. Hai, meunyoe teudeungoe kubi apui neuraka beutôi donya, nyan ubena binatang-binatang maté mandum. Ujeuen meusaboh tèk bak hai treuk donya. Nyan teungku apui neuraka. Dudoe akibat teuma geutanyoe laju beuiman, ya Allah, Tuhanku, na lakée. Ka lôn lakée dua macam, meunyoe peugah hana paih. Lakée mantong seumiskal zarah, ubé dua boh mantong nibri. Joklah di malaikat Zabaniyah. Apui neuraka ubé dua boh nyan peuduek peutrön u donya, peuduek lam jak cueng ngon ié krueng. Alèh geucueng ngon ié krueng, geupeujinak lé laju. Alèh nyan geucok geupeuduek lam gunong, geupeuduek gunong-gunong, geuteubiet asap. Nyan asap nyang iteubiet lam gunong nyan itamong lam usoe, itamong lam batèe, nyan keuh nyan cikal bakal apui nyan. Beurangkat lom nyang ubé dua boh nyan iwoe bak sot. Tinggai asap lam batèe dan lam usoe, nyan keuh nyan nyang jeuet tacok lé geutanyoe untuk tamakot. Tapanggang kot, taneuk teumeuteut-teumeuteut nyan keuh nyan. Nyan dum dahsyatnya apui neuraka nyang geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala. Teuma nyang jeuet yo geutanyoe kaum muslimin jamaah Jumat sekalian. Seuteulah geubi bayangan bak Rasulullah guna keukuatan neuraka. Seuteulah tabaca seujarah watèe Nabi Adam geulakèe apui bacut bak Allah Taala. Watèe geubi rupa jih keujadian lagèe nyan, di apui nyang cukup dahsyat nyan, Allah Taala geupeupreh keu geutanyoe ngon jin. Dua boh bansa, bansa jin dan manusia, nyang berhak mendapatkan apui nyang cukup maha dahsyat. Maka oleh karena demikian, karena ka tateupeue lé geutanyoe bahwa nyan dum huköm dan bahayanya apui neuraka, maka geutanyoe lam dunia, geutanyoe nyang jeuet keu umat Muhammad, sigohlom geutanyoe woe bak Allah, nyoe sabe-sabe mantong geubri keuseumpatan lé Allah Taala untuk tatamong lam syeuruga nyang leubeh hana teupeue peugah, dan untuk tapeujiôh daripada neuraka nyang huköm pih hana teupeue peugah. Maka, salah saboh kasih sayang Allah keu geutanyoe. Meunyoe mantong geutanyoe lam donya nyoe, sabe-sabe geuharapkan bak geutanyoe untuk tapeurbaiki amal demi amal. Apalagi lam buleuen Syakban nyang mulia nyoe, cit watée nyang cukôp timang untuk tapeugöt peurubahan. Dikeudi lé geutanyoe taneuk mo lam buleuen mulia nyoe han teuboh mata. Dikeudi taneuk peugah hai bak Allah Taala terhadap keukurangan-keukurangan geutanyoe, nyan pih geutanyoe han meunyeusai. Karena watée nyang paleng teupat untuk tapeugah hai bak Allah, untuk talakée meu'ah bak Allah, salah satunya nyan keuh lam buleuen nyoe. Apalagi lagée beuklam lé geutanyoe ka lheueh tapeuringati Nisfu Syakban. Bina ureuëng mandum lakée meu'ah, lakée amphon bak Allah. Walaupun ka hana habéh that, teutapi nyang seubagian ilée, insya Allah ka talakée bak Allah, Allah akan neupeuamphon desya tanyoe. Dan dak habéh talakée deungon cara-cara nyang laén. Maka keuseumpatan bagi geutanyoe nyang uroe nyoe mantong na dalam masjid nyoe, mantong na lam buleuen Syakban. Setelah seukian lama Syakban hana meurugoe ka singgah lam udeb geutanyoe. Setelah seukian lama Ramadhan hinggap dalam keuhidupan geutanyoe. Oh, hana keuh saboh Syakban ngon Ramadhan nyang jeuet ubat. Nyang tukang khok até geutanyoe puasa. Meunyoe dikeudi hana, naudzubillah summa naudzubillah. Tapi bak ulôn tuan rasa, keukreuh-kreuh até geutanyoe, dum nan leugoe piôh jamé Syakban, jamé Ramadhan lam udeb. Hana keuh meusiuroe nyang dapat diubah, ditutup até geutanyoe untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Setelah tiep uroe lé geutanyoe takalon peumandangan-peumandangan nyang hana ingin tadekati. Setelah lé geutanyoe geubri peulajaran demi peulajaran lé Allah. Dum na watée geutanyoe leubeh lé Allah. Seumoga dalam buleuen rahmat nyoe, buleuen nyang peunoh deungon ampunan nyoe, dum na lé Allah Taala geucurahkan rahmat, beurôh lah keu geutanyoe, bék sampoe keu ureuëng laén mandum-mandum. Beuna geutanyoe seulaku hamba Allah umat Muhammad, beumeuteumong sideh bahan rahmat dari Allah dalam buleuen-buleuen nyang meutuah deungon contoh di buleuen-buleuen nyoe. Jadi, inoe mantong khutbah singkat daripada ulôn tuan. Semoga menjadi pelajaran dan pengajaran kepada kita bersama. Semoga Allah Subhanahu wa Taala tiap-tiap waktu dan kesempatan selalu melimpahkan taufik dan hidayahnya. Amin ya rabbal alamin.